күн ақшы болсын, сіз жаңылқа қарайсыз. Бұл сағатқа қабартымалқарын жешауында болған бір қауыма аналы ішпілі. Бүгін сізіні мен жоңыр Азлан Мариям шағыре етемі. Шимал Кавказда тұр кластырын айныту регионда башмағаналы сұрулан санда да. Тұр кластырын құрылышы біле байламы ішіле тамылман арқы жерлерін тізмесі белгеледі. Ем ол жерлерін туристілі аслам қалды келіп, солып, зауқылық алып кеткенін сұрада бері солырға келерге етінір үшін қабартымал қарнында айбат жерлерінде құрылыш бардыр адыла ем ертеден де белгелі сол жерлерінде тапқалға келтіреділі. Жылы су белгелі курортларымыздан бірі де ол да тұр кластырын тізмесінде болған себепле жол ішілене тұрады ол жерлерінде. Жерлеге асламадан барча оңла құраладылы бұсаатта. Жылы су деген іштікелені көбісіні ол сағат көз аларына деменгілі мінгетауны сұфаты келеді. Бұт ере кертеденді республика бізіні бек аламат жерлерінен береді. Қая жұқла, сула, бұрын замаладан қалған таш ескермеленді кесібізіні республикада жешіғалан арасында да танымағалы білмегелі аз түйілділі. Мінгетау терес чадар жада айнымаған себепле көрілікке бұлайлары жолда аламат болмағанын сылтауынан көпілі беркелі алмай тұрғанғыла. Бүгілікті жаң жолы құрылыш бардырылған түрлен үлеге есебеп кеткенді. Кисловодск, Эльбрус жолыны құрылышы да бұлайланы көплеге танытыр, білдірер үшін бардырлады. Бері солырға, зауқылық аларға келгелі де, жаңы жолыны мағанасыны таплығыны үсінден де ойынларын айтадыла. Бері бір келіп, бұ сейерлік табиғатыны көріп кеткелі ба, бұлайға қайтмай қалмайдыла. Эмир, Эм Султан атылы чүчқұрладан түгілген суны ареулығына туристілі қарап, сұратқа түшіріп тә тоймайдыла. Бұға расула жаңы қайсы кезуінде де 23-24 градус тұла. Ола сауықларыны келендірге зауқылық алырға сүйгелеке де, бұлай да жаңырыға күч қару алырға да оң береді дейілі. Бүгінен башылап, қабартымал қарыны ел мүлкі министерствасында көгет бақчачылықтың айнытуға бұрылған субсидиялан алыр үшін, ол жұмышбек күрешкерлерден қағытыланы алып башылайдыла қарауға. Теплицалада көгет өстіру бөлімін айнытуға аслам езбөліне дәр жылада. Бүгілікті әнші елі мүлкіледі теплицаланы өлчемі 400 гектарға жоқты. Бір гектарға дәрі жерді теплицалар болған адамлаға бір сотқа жерге 10 мін сом субсидия берілікті. Субсидияларға сүйгелі бегазынан 5 жылын ішінде теплицаларында іш құра бардырып тұрға жуаплық қалтыға қол саларға керектілі. Теплицаларында о ішіні құрап, үсіпіздегі жылыны башынан бері бардырылған үсінден шағатлықты көргістірге керектілі. Бұ программада белгіленген жұмышлі тамамына сала теплицалада көгет бақчачылық игі айнуына жолына чығарықты. Субсидиялы үшін қағытланы 1 декабрге дәр көргістірге керекті комиссиян қарауына. Керек қағытлан қалай жарыштырға әм жарға керегіні үсінден шахар әм ел администрациялдан білірге болуқты. Ана сұрада қабартымал қарны ел мүлкі министерствасының әнші сайтында ел мүлкі бөліміне 2013 жылда себеплік деген бөлімде де шағыр еленір оңғыз барды. Алғарықты Польшаның Белосток деген шахарында тұтышуыны алы іш деген түрлісінден ола белбау тұтышуды. Дүния чемпионаты өткенде, аңа дүнияны 20-дан көп құралыны бек күчіргі жефлер қатышқандыла. Осында Ресейіні жүйімдік қауымны санда қарайчай чергесіні біле қабартымал қарыны спортшыларды. Бек ұлы жетішімлі болдырғандыла біздің жешлеріміз анда. Қарачайлы жайш жаттолан Ахмат кесе ауырлығында тұтыша алчы болғанды. Бізіне республикан келекшісі ұғарымал қарлы спортшы Месірлен Ильяста 90 килограммда жығыша дүния чемпионатына алтын майдалын алғанды. Дағы да бір жайшыбыз Рустам Бегидов күмішке тиішілі болғанды. Домақ майдаланы ғажоланы Элдарбла Феликс Керефов алғандыла. Олимпия ойыланы 3 кере құрлаған белгері Гөжеев Александр Медведь бізінің жайшылан тұтышқаларына бек ұлыбаға бітшкенді. Месер ұлының жетішімлі алғышларға аңы ыспас, насихатты сөз айтырға ұғарымал қарда сауты тересінде тұқым адамлары жиылған әлі. Оғырлық қартыла жәшті өлді келгенділі бері. Таматала Ильясқа көп әрі сөз айтқандыла тұқымның республиканда дәржаларын кеңі көтіргені үшін мақтағандыла. Білдіріп қойайық әндігелерді Ильяс көп халқыла аралы ерішілді, дүния біріншіліклерінде де қорлай келгенді спорт ұстасыды. Спорт үсінде болса да, ол да керек затты. Тұқымымыздан, милетімізден атларын айттырған көп спортсмендер қысылда ызы қалым болсын, заш төреміз бұзылмағалай, мамыларын үлгі алайық деп үлгі алынса, енді қалада халыққа заш төреге үлгі бола білінсе, Аллах тағала нәсіп берсін. Бірақ келгендері барысы да сау болсынла, зыйылып, көтеріп, тұқым деп, бір біз деп
Аллах Тағала былай қуанышы барын көбейтсін. Тұқымадан болып Ильяс бүгілікке еткен іш спортны үсібілі еліні милетіне атын дүнияға айттырғаны бек мағаналыды. Бері жиылғалан үсінден қатылап-қатылап айтадылам. Тұқымызда Аллай зашылат сұға тұрсылай Аллах. Зәне Аллай болғана қалап оңын өсейті. Қалған зашыларды аяғыз зәңіз болып Аллах тұқымыны қуандырса Аллай зашыларымыз көп болсын. Таматалай айтқаны кетселе етерсе, селе айтқаны таматалай бойын салса, бір-біріне зүртүргө бир-бирге намыс берге Аллах насып берсин. Мисерлен айтхылык жешлерна сыйлы сауада еттиле. Акжамчы булан аттап жарышкан бүрк. Мактау сөзлөгө күжефине үйрөткөн уста Хуртулан Азриталий да тиешли болду. Кабартымал карны башчысына атына алгаракта келген мактау кагытта республика бел бау тутушун айтууга салган кошумчулугу үчүн улуу спас этиледи. Біздің беріміз бошаладып, сатта күн хала, там бұл 11 сағат 40 минутта жаңалықлар басақлаймын. Қуаныш бөтіп ешейік. Бүгін қабартымалқарда күн бұлытлы болу ачала тұрлықты, күндіз Золц күрінде 4 градус, Минитау тересінде 6 градус суықлық, Тырнаузда 4. Бақсан чеген артқалы шақырлылы 4 градус жылу белгіленеді. Майын пырақладын райолады да Алай, Теркемлескен райолады 5, Қашқатауда күндіз 1 градус, Нәлчікте 4 градус деп білдіреділі күнді қалына қарау чолам.